siang, Bu. Iya. Perkenalkan, Bu, saya perawat Nadia yang bertugas pada siang ini dengan Ibu Rosa, Bu ya. Umur 30 tahun. Sama dengan gelangnya, Bu ya. Gimana, Bu, keadaannya hari ini? Baik, Bu, di sini saya akan melakukan atau melatih Ibu melakukan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan napas serta mengurangi sesak napas. Bagaimana, Bu? Apakah Ibu bersedia? Ada yang ingin ditanyakan, Bu, sebelum saya melakukan tindakan ini? Baiklah, kalau begitu saya mempersiapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu ya. Baik, persiapan alatnya di sini ada masker, perlak, handuk, handscone, tisu, pot sputum, dan air hangat. Baiklah, Bu, kita pasang pengalasnya dulu, Bu ya. Sebelum Ibu saya akan mencontohkan terlebih dahulu. Nanti Ibu bisa ikuti instruksi saya, Bu ya. Tangannya ditaruh di dada dan yang satu lagi taruh di perut. Tarik nafas dalam melalui hidung. 1, 2, 3, hembuskan. Seperti itu bisa, Bu? Dilakukan sebanyak 3 kali ya, Bu ya. Ayo, Bu, coba, Bu. Tarik nafas, buang. Tarik nafas, buang. Tarik nafas lagi, Bu. Buang sini, Bu. Baik. Baiklah, Bu, saya sudah melakukan tindakan tadi. Bagaimana, Bu, setelah dilakukan tindakan tadi? Mendingan, Bu ya. Baiklah, jika Ibu ada keluhan atau perlu bantuan, Ibu bisa menghubungi perawat yang sedang bertugas atau memencet tombol yang ada di atas sana. Terima kasih atas waktunya, Bu. Iya,